community page a chun thudoh neinom ama le katin. Hicho chu keiman 25 gei aumin, kajo khamkham, kahet khamkham in, kadonbut thei chan hin donbut nge kati hin, hiti ajeh chun, question number 1 pen chu ahile, hin sei tange. Kamit jong na deh duh in, camera mai vet jong hah kasan. Ahijongle, mi jousen alungthim a, agel uva, asuhtoh lal pen u chu ahile, khamen lou a chu ASN te ijat thi ham ti pa chu ahin. Hiche chu koiman kihelou ahin. Tua Mang title toh Hornbill TV a talk show bolpa jong khun aseiyin, chule upa khat, upa Seilam, Pa Seilam in jong GMFDI mun a report in jong aseiyin, chubana jong Karan Thapar toh akihou na a jong Pu W L Hangsing in jong aseiyin. Ahin, ijat chu ham ti chu eihon ihisap thei pouvin, eihon ihet thei pouvin ahi. Meitei ten thusoh ahin peh chu ahile, mi ko chu ahi jeng bouvin ahi. Hiche khamen lou hon sunga thi ho chu ahin. Chule atahsa uva chun chama kituhna cut marks aume ti chu ahin. Hiche chu Meitei te ahi newspaper a kona imu pen u chu ahin ahi. Hiche khamen lou a chun, hiche thilsoh ni a chun khopi bung ni ho chu ani khu chun kaga khum nan ahivangin khamen lou a kikapto niu chun kajao pon, hijongle Sijang Mongjang mol langa akap ho toh kihouna ho chu phabep khat kajah chu ahile, 40 kal athi diu jong chu tahsan um pon ahi. Chubana jong hiche nikho a attack bol a lamkai chu isopi pau Samsa ho lah a Oipu Kamlal command na noiya cheu hin, amaho chu hiche Sijang Mongjang mol langa hung doh uva jong chun achamkon ho uva thisan anat nalai jin, ameithal u jong M16 bet ho jong ajep bang uvin ahi. Ajeh chu jan noi hin phone vah ho khu aselut uva, phone torch light ho khu kot benga chu pansa akap u hin, kho thim jeh a chu kot lang chu andal uva, koi chu koi ham kihe talou hel a chu Meitei ho jong ahung jam ho chun amaho loi jong chu alho nang chet loi jong umin ahi. Ahin hiche khamen lou incident kichai Chief Minister pa jaona ahung ding heta helicopter ho hung gin gin phat na chun, eimi thingnoi ho jouse chu hung kithehdoh tauvin ahi. Saikul lang jong akhop chabep ma bui ahi jeh chun, Saikul langa patna jong reinforcement hung be theilou ding ahi ti jeh chun, amun chu ot tauvin, hiche na bana chun Sijang Mongjang mol langa kona chu imo vet u chu ahitan ahi. Sijang a meithal ithinso chu 20 hiding ahi atiuvin, 25 hiding ahi atiuvin, ahin chunia kithinso KNA te lamkaina a kin khat aumin, hiche a ithinso chu ahile meithal sagi bou ahi. Hiche chu ahin, eiho hin tuni geiya hi Meitei te athi atam ding ideisah jeh uva chu, a figure ichuti kalkal sah u hin, thengban a sei dinga chu form puma mihem hung kivon a le mi 20 hen lang, 15 hijongle mai a tamin akimu ji tapon ahi. Chujongle ambulance chu kimat chet in hung jongle ambulance chun atu kha masat sat a poh jiu hin, hiche dimset setna chu mi 20 30 akihengin akipui tina jong chu aumpon. Hiche chu isei nom u chu ahile, hiche Khamenlok a chun mi hijat athi e ti chu eihon i confirm thei pouvin ahi. Chujongle Meitei te eiho i thina lim ho, athi ho lim i tah bang uva tah u khu i vetna le khun mi 400 lang pha ding vang chun ginchat aumpoi e ti chu kahin sei nom ahi. Abana kahin sei be nom kit chu ahile, tuchung Khamenlok lhanga kikaptona muna thilsoh ho hi lhanglang mol a pang loi, sahlanga loi, chule hoilai lai a loi, alhang alhanga kikaptona ahi jeh chun, ache jouse thusei jong akibang pon. Chujongle kikaptona jao ho jengin jong keiho loi tobang i dong loi jong chu aum jin. Hiti chu ahin gal kiti hi. Chule keima tah kajaona Tuichin phaimol jeng a jong chun anung lang pehpeh a pang, lhanmol langa ne pang ho jong chun mi akap dih dan a seilou jong chu aumin. Amun a gajao ho sanga pam langa hisap ma sei ho jong athem jo tamtah tah ana um jin. Hiche khonung le hin ijat ham tiu kicham lang le khun hung kihe thotho ding, hung kije thotho ding ahi bouvin. Hiche ken video kan sem jeh a mi min kan phah poh ji ho ahi. Kichatna jong nei pou hitin, hiche hi eiho dinga ihin sung uva ikilamdoh min chu ahi bouvin ahi. Meitei tia Robin ho loi, ahi ha le koi koi ho loi, film phel ho kisan jong chu adei dei a kipost uva, adei dei a kipa thu kiseipeh u ahi bouvin. Chule thinglhang mi chankhompi teu jong hi Tangkhul ta le le ti jong le, dih jong dih kit ji lou. Aban kit na Milong ho ti jong le, dih behseh kit lou. Kabui jong iti jong le, dih behseh kit lou. Naga iti kit na jong le, Nagaland langa ho dinga nommo ngeng ngeng dan a jong chu aumin. Ahivanga het diu chu, NSCN-IM a jong chu, eiho kisan gei gapan uva igathi thei jiuva le, ipi Naga hijongle chun, NSCN-IM ma jaolou te chu aum pouvin. Ahijongle, comment ho kavet jeh a le, Naga ti hih uvin ti, Tangkhul te le le ti man uva chu gal kisat ni le chun, adang dang ho pang lou ding chu ahi deh pon ahi. Ahijongle, atamjo a isei ji diu ahile hin, Manipur Naga ho kiti le hin, dih thei jo ji ding ahi, adih pen dingin kamun ahi. Ahipi chule, amaho chungchang thu kisei a le chun, alou thei lou a isei jiu hin, ahi chu khel a chu jucha vacha ho min isah thu diu jong chu um ji poi. Hiche Khamenlok incident a thilsoh ji ho hi atamjo Pathen thilbol hi ji bouvin, chule mun dang gal ho a jong eiho hetna na pha ji lou. Eihon ibol mong mong u ahi jeh a le hin, meithal jong tampi pi lamdoh thei jiu hin, hiche chu ahipon, Pathen natoh joh ahi jing joh e, ti joh chu kahin belap e, kakipah e.